Shalom, horas madihita saluhutna, moliate madituhatta, ala totong dopehita dilehon satu tiki sadarion ho sahanguluan, senggit matotong dileho diita, kakacang numur nang akalas ni roha tujuluanon. Adorang sodauduti akaulota, nang jumulu mahita tumangihon hata ni debata, asatung tarapatu pahita lomo ni rohana, alani jumulu mahita martangiang. Moliate Tuhan disudidingkan ni basam na suha-suhatan di bagasan ngulu nami. Adorang so huduti hami akaulon nami namaragam nang jumulu matikin aleheton hupake hami laho tumangihon hatami. Satu marhiti hatami patiurhon roh kadot pikiran nami tarlumo bimarmahani hami laho patupahon lomo ni roham. Atau nungaradi hami tumangihon hatam makuling maho marhiti na posong manangin-angin mahami saat dihoma daging doto dinami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hata ni debata dari sadarion denet dosian Mika bidupitu ayat 8 songonon ma didok. Unako marlas ni roha ali musuku midaaw. Ay tinggang peaw say hihiduaw muse. Ay hudul pe ahun waing di bagasan na hulumon, jahu bado panodang diyahu ido sahatna. Damang dainang remaja na po sebulung nang akay na konami sekolah minggu, tauku hondo ia bibeli ima panuratan ni hata ni debata na marisihon taringot tu panopaon, taringot tu parngoluon ni bangso ni debata, taringot tu cara ni debata manguhum jolma pardosa, dohot mamasu-masu akan setia tu ibana. Adul dumengga do barita na masa di bibeli, sian barita na masa alanya kacatatan sejarah perjalanan di bangso-bangso na adong di harajau di tanoon. Sian baritai masa natajaha di bibeli, taboto do dang lomoro hani debata marnidia bangso na mago diago sibulis alay tung dihalomohon debatado asa sonang yan bangsone. Hapeahado na masa say mangarutta do colmay siyan abingan ni debata di parade debatado inganan hasonangan alay dang lomorohan miyan di hasonangan ni di parade debatado inganan na iyas alay say dilului do gabbo na kotor inganan na bau manang narotak. Marhiti siani boy madokonota hiya sejarah pardalanan ni nguru ni colma di tonga-tonga ni hasianganon gok galubang na ikon adu paddo masa galubangi ala nang madabu do colma itu dosa jala dosa itu mabaken luja jala humasusa hita colma. Fakta sejarah patuduhon tung masay torok do colma na frustasi madele jala masa itong do ala rohan ni colmay sadiri na soulu tangi itu jojo di debata na marhuasoy. Ay marhuaso do tuhani laho palubak kon dokot pasonakon ngulu ni colmay alay dang dijak kon colmay ala tumabu namian ala roha ni sibuki. Alay dang songoni anggo halak na ulumian di bagasan debata molotung pe madabu tu bagasan dosa jala tarsornop tu bagasan ngulu na kotori tarjol madu ibana jala hatop do dia tu si ibana situasi i lau sianido ibana jojo tu debata ay dihapor se ibana do hola debatado na buy paluahon hola debatado na buy mabahin monang maralokon muswi ido panidang yun na kanapor seya jala ido na hinirim ni debata asa ulo culmay pabuahon roha mulutung sornop ibana tu bagasan dosa alani ido pakirimon na manguldo anggo unok ni turpuk sadarion nama nang soy hita satu mangasakon Tuhan debata disaluhut gulmit ni ngolutta asa margogo hita mangalo subia ni portibion. Amen martanyang mahita. Mauliate Tuhan dihatam na kutangiho kami di ari sadarion pabor harto kami may lahu manguduti akaulon nami jala tarlumubi marmahani roh kadot pikiran nami ngulu nami asatung tarpato pahami lomon roham diajari hatami rohami Tuhan
asa totong unang mabiyar, mulurope akagalubang di bagasan ngulu nami. Diajari rohami ikon hehe, ala ni pos ni roha nami, hodo na totong manodangi ngulu nami. Ala ni Tuhan saat di homa daging doktor dinami, sudi ulaw na naing tarpatu pahami dari sadarion. Say marguru mahami tulomo ni roham, tarlumobi di pangajari nito dimto di parbadia ma, patauhok kami, maroha na tama di depanmu. Jala di bagasan pasu-pasum tung loas matuhan marparbue, sudi na hula hami di ari sadarion. Mangkutil hami Tuhan ditikina, di bagasan hagugok nilas ni roka na siyakoy. Say pasu-pasuma, natotong, mian disudi pardalanan ni ngulu nang dia karuas ni kuriam. Siya na met-met satu na magudang, tangat-tangani totong ngulu na sida. Itu dia pe mga laka, totong homa na mga ramoti. Ngulu-gudang akan na marsahit na sotar pajojor kami Tuhan. Di bagasan pasu-pasum, tung patuduhon mahuasom, mga lekon hamamalum ni sahit itu nasida. Akan amarsak akan namaruk kilali Tuhan. Apuli matotong. Jalasay hatamima. Napahoton. Napatuguhon haporsyon nasida. Kanub marsada-sada. Sesa matotong dosa nami. Mga sahon. Asido tolong ni rohami duhami mangidui. Sesaut matotong lomo ni roham. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Mauliate madiko. Amen. Marede mahita. Rap madok mahita di tangiang hatopatay. Ali ama namin na di bonagijang. Say pinarbadia maguarmo. Say ro maharejon mo. Say saut malomo ni roham di banu tongoon songon na di banu agijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami to gihon tu pangucunan. Palua mahami siyan pangago. Ay hodo na punah rejaon. Dohot tagugoon. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen asin roha ni Tuhan Yesus Kristus. Dohot tolong ni roha ni Debata Ama. Dohot parsoran ni Toti Parbadia ma. Natotong madungani hiton sa luhut na. Amen.